من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Вай АллахӀан пурбанца тахана дӀадолор ду керла дарсаш доьзалхо кхиорах лаьцна бусулба динехь. И доьзалхо, цуьнан хьекъал дуьйладелча, цу берийн корта чу кхоллуш долу хеттарш, цу хеттаршна нийса жоьпаш муха дала деза бусулба динехь, бусулба динехь и бер ва ма веззара АллахӀ цхьаъ веш, и АллахӀ дукха везаш, цу АллахӀан хьокъехь гӀо ойланаш цу берийн корта чу уьхур йоцуш, цунах лаьцна, и беран жоьпаш муха тела деза, и бер муха Ӏамадан деза, цунах лаьцна дуьйцур ду вай АллахӀан пурбанца. Вай хӀара дарс шина-кхаа декъе юькъар ю, хӀора дакъа цхьацца хаттаран жоп муха дала деза дуьйцуш а дуьйцуш. Дуьххьара хӀора а бусулба нахана, хӀора ден-нанна хаа деза, шен доьзалхо, иза кхиавар, иза ва ма веззара бусулба дин чохь волуш, цунах доьзалхо а вина и дӀахӀоттор, иза АллахӀа царна тӀедиллина хьакъ дуйла иза хаа дезаш ду хӀора а ден-нанна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «كلكم راع», шу хӀора а Ӏу ву, «وكلكم مسؤول عن رعيته», хӀора а шен Ӏуналлех жоп лур долуш ву аьлла. Цундела бусулба стага шен куьйга кӀелахь долу хӀуманех АллахӀа цуьнга хоттур долуш ду къематдийнахь. И доьзалхо АллахӀан ниӀмат ду иза, АллахӀа луш хӀокху дуьнен чохь, адамийн самукъадолуш, и доьзалхо ца хилча, адам чӀогӀа гӀайгӀане а доцуш, АллахӀа оццул доккха луш ниӀмат ду иза. ТӀаккха и ниӀмат, АллахӀа ма бохху, цу ниӀматаца лелаш воцуш волу стага, АллахӀа ша и ниӀмат дӀадоккхур ду олуш, чӀагӀо йина ю вайна. И дӀадаккхар хир дац и дуьнен чу ваьлча, и доьзалхо сихонца цхьа хӀума хилла дӀавалар, иза масийтта кепара хир ду, и воккха хилча дуьхьал валар, я воккха хилча цунах зуламхо хилар, я динан мостагӀа хилар, я ден-нанна дуьхьал валар, я гӀу кӀант хилар. Иштта масийтта агӀо бу иза, иза оцу дас-нанас жима волуш дуьйна дӀа и кхиа ца вар бахьанаш ду уьш, царна цхьацца хенахь сихонца хьан гучудолу, цхьацца хенахь шераш девлча гучудолу. Иза АллахӀан хьикмат ду иза, АллахӀан хьекъал ду иза. ТӀаккха дуьххьара ден-нанна хаа деза и доьзалхо и хеттарш дала шен шиниг дуладалле, шаьшшимма и дуладалле а ца хьуьйша, цунна и Ӏамадан деза, и хаа деза дений, нанний. ХӀунда аьлча и доьзалхо хьан хеттарш дала хьан волавалле, цу доьзалхона дӀаӀамадан дезаш ду и АллахӀ цхьаъ вар, и муха ду, и муха вовзийта веза, иза шена хаа а хиъна, и цхьана дийша а деш, Ӏама а дина, шен доьзална дӀахьеха дезаш ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀа лардойла хӀора да-нана бусулба, и доьзалхо цу шен дега-нениг ца хоьттуш, иза кхечу адамашка хетта и дуладелча, и бер керста махкахь Ӏеш хуьлийла иза, кхечу махкашкахь Ӏеш хуьлийла иза, тӀаккха ден-нениг ца хоьттуш, и кхечу нахе хетта дуьйладелча, кхерам бу оцу доьзална дагатешам кхечу кепара кхоллабала. Цундела и коьрта хӀума ду, и АллахӀ цхьаъ вар, и цунна жима доллушехь чудилар. Иза уггар коьртаниг ду, дас-нанас шаьшшиъ сихонца и доьзалхо Ӏамо везаш дуйла хаара, иза юьхье лаца. Дуьххьара хаттар оцу беран кхоллуш долу, хьо и бусулба дуйла цунна довза а довзуьйтуш, и бер бусулба ду, хьо бусулба ву, хьо бусулба ю бохуш, и хьо кхиадан волавелча, и бер, церан дуьххьара корта чу кхоллуш дерг хӀун хаттар ду аьлча, хьо бусулба ву, ахь АллахӀ цхьаъ ван веза бохуш дуьйцучу хенахь, и АллахӀ мила ву техьа олий корта чу кхолло оцу беран жима долуш дуьйна дӀа. И мила ву техьа и АллахӀ, кхара даиман вуьйцуш верг, и цхьаъ ван веза, и оьгӀазвахийта мегар дац бохуш, и вуьйцуш волу и АллахӀ мила ву техьа олий, корта чу кхоллало. Цу хаттарана доьзалхочун кхоччуш нийса цара дика хьалоцур долуша жоп дала, иза дуьйцур ду вай. Дуьххьара, беро АллахӀах лаьцна хаьттича, и АллахӀ муха ву хаьттича, тӀаккха хаа деза ден-нанна и доьзалхочун дага тийшам кхолабала болуш буйла. Цунна кийрахь, цунна даг чохьа тийшар бохуш, ийман бохуш долу хӀума, и Дела цхьаъ вар бохуш долу хӀума, и кхолабала болуш буйла, и кхийта болуш буйла, и доьзалхо вешшахьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлли: «كل مولود يولد على الفطرة». ХӀора дуьнен чу долуш долу бер и Дела цхьаъ вар, АллахӀ чудиллина долуш дуьнен чу долуш ду иза. Ткъа и ши Дела цхьаъ вар цу хӀуманех и кхийта дуладелча, и Дела вуйла хаа и дуладелча, цу беран хаа лаьа, и мила ву и Дела, и муха ву иза, и мичахь ву иза, хӀун деш ву иза, и хеттарш кхоллало цу берийн корта чу. Ткъа эцу меттехь нийса цунна хаийта иза, иза чӀогӀа тидаме лаца дезаш ду, хӀунда аьлча цунна и хьекъала, цу берийн долу хьекъала, иза и муха ву и АллахӀ, и АллахӀ муха ву и ша аьлла, и хаттар цунна корта чу кхолладелча, хьо сихонца цунна довзийта дезаш ву, и муха ву, цунна юьхь ю, цунна куьйгаш ду бохуш, ша и АллахӀ муха ву дийца а ца дуьйцуш цунга, хӀунда аьлча и бер жима ду, цунна и хьалаца, цунна и къастам бан, тахана ахь цунна АллахӀан юьхь ю, амма и юьхь адамийн юьхьах тера яц аьлча, и бер ца кхийта хьоьх ахь и аьлча. Цундела цунна и муха бохуш долу и хаттарша, иштта цунна кхолладала дуладелча, ахь цунна Ӏамадан деза оцу АллахӀан дуккха а цо вайх бина къинхетам. Оцу АллахӀо кхоьллина долу даккхий хӀумаш кху дуьнен чохь, и АллахӀ цхьаъ хилар тӀенисдеш. Масалан, бера АллахӀах лаьцна хетта дуладелча, ахьа цунна муха Ӏамадан деза? Стигала гой хьуна вайн арахь йолу? Го. Марханаш гой хьуна лелаш йолу? Го. Буьйса Ӏаржъелча сийдарчий гой хьуна? Го. Ди сирладаьлла дӀахӀоьттича, делкъхенна хьакхийча бовх, малх гой хьуна? Го. Буьйсанна хьакхийча бутт гой хьуна? Го. Арахь хиш гой хьуна? Го. Диттанаш гой хьуна? Го. Я кхидерш шортта АллахӀан кхолламаш цунна буьйца а буьйцуш. АллахӀо уьш кхоллар, и кхоьллинарг мила ву хаьий хьуна? Мила ву? Иза АллахӀ ву хьуна, бохуш. Иштта и АллахӀ хилар цунна даг чу чӀагӀдан дезаш ду ахь иза. И АллахӀ иштта хилар. Я АллахӀ хьан дегӀан меженаш, хьан ши бӀаьрг гой хьуна? Го. Хьан ши лерг, я хьан мотт, я хьан куьйгаш, я хьан когаш, я хьан дерриг дегӀ, уьш шадерг кхоьллинарг мила ву хаьий хьуна? Иза АллахӀ ву хьуна, бохуша. И АллахӀ вуйла хоуьйтуш цунна, и АллахӀ цунна дукха веза волуьйтуш. Цу АллахӀица цунна дог-ойла хоттаялийтуш, цунна даг чохь тийшар, и АллахӀо кхоьллина дуйла и шадолу хӀума, и чудилла деза ахь цунна дуьххьара. И даккхий хеттарш, и цунна хала хир долу хеттарш, и ша а ца дуьллуш цунна, ца кхийча, хӀинца, масалан, берахула хьан Дела мила ву аьлча, АллахӀ ву олу цо. КхидӀа цунах лууш дерг хӀун ду а ца кхийта иза. Векъа Дела ву, Дела аьлла дош а Ӏамийна цо, цунна жоп а АллахӀ а Ӏамийна цо. Амма кхидӀа хьан куьйгаш делларг мила ву хьуна, хьан бӀаьргаш делларг мила ву хьуна? ДогӀу арахь дитташ, ер, сирло, йовхо, малх, и шадерг динарг мила ву аьлча, ца кхийта и бер. Цундела и къастам байта Ӏамадан деза цу берига. И АллахӀ мила ву довзийта деза цунна. ХӀунда дан деза цу АллахӀан Ӏибадат? ХӀунда дукха веза веза и АллахӀ? ХӀунда оьгӀазвахийта мегар дац иза? ХӀунда реза ван веза иза? Дера веза, цо хьуна ши куьг делла дела, цо хьуна бат елла дела, цо хьуна мара белла дела, цо хьуна бӀаьргаш, лергаш, дерриг дех хьуна делла дела бохуш. فنخبر أن هذه السماء خلقها الله. Вай цунна довзийта, хӀара дерриг, хӀара стигал гой хьуна хьалхьаш догӀу йолу го, и кхоьллинарг АллахӀ ву хьуна. وهذه الأرض, хӀокху хӀара латта гой хьуна го, خلقها الله, АллахӀа кхоьллина ду хьуна иза, АллахӀа делла хьуна вайна иза. وهذه الأشجار, хӀара диттанаш гой хьуна го, كلها, и дерриг диттанаш, خلقها الله, АллахӀа ма кхоьллина уьш, АллахӀа ма делла вайна иза. Бохуш, иштта, وهكذا, иштта Ӏамадо ахь и бер, حتى يعتاد ويأنس بهذه الكلمات. Цунна и АллахӀ бохуш долу дош, и АллахӀ дукха везаш, цу АллахӀе цунна дог хоттадолуьйтуш, иштта и дӀаволаваллалц, даиман оцу АллахӀан дукха везаш. ХӀара хӀума хьан делла хьуна аьлча, АллахӀа делла суна хӀара. Яра хьуна, хӀара хьуна хьан Ӏамадина, АллахӀа Ӏамадина бохуш, цунна иза метта дерзадан, цунна и дег чу диллалц. وعندما يسألنا من هو الله. Цо вайга хаьттача цу беро, мила ву и АллахӀ аьлла хаьттача, نجيب, вай жоп ло, ببساطة, атта жоп ло вай цунна иза. Хала а ца хуьлуьйтуш цунна иза. Цунна хьекъало, цунна кхиъна даьлла доцуш долу хьекъало тӀелоцур долчу агӀор атта жоп дала деза вай цунна. هو الذي خلق كل ما حولنا. Вайн хӀокху арахь, вайн гондахь мел йолу хӀума гой хьуна го, до дитташ, до цӀенош, до патарш, до песок, до латта, и шадерг гой хьуна го, и шадерг вайн делларг мила ву хаьий хьуна, мила ву? Иза АллахӀ ву хьуна. نعطيه الأمثلة الكثيرة على ذلك. Дуккха а масалш дахкош, АллахӀа кхоьллина долу хӀумаш вайна гуш, вайна хезаш, вайна хаалуш куьг дӀа а хоьттуш, оцу хӀумашца цу беран хоийта ахь, и дерриг динарг, и цхьа АллахӀ вуйла, цундела дукха веза везийла иза, цундела иза оьгӀазвахийта мегар доцийла, цундела и резо хьажа везийла. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла, أستعيذ بالله: وفي أنفسكم, шу догӀмашкахь, أفلا تبصرون, ца го шуна, ша билгалонаш ма йина шуна, ша хилар шу догӀмашкахь, шу бӀаьргаш, лергаш, хьекъал, мас, куьйгаш, мел долу хӀума ша кхоьллина, шу хьовсча, аш ойла йича, АллахӀ ша бен и кхоллур доцийла. АллахӀа шуна билгало ма йина шу дегӀамашкахь боху. ХӀокху дуьнен чу мел масане ву, хьекъал долуш, дерриг дуьненна гӀараваьлла, учёный ву бохуш волу, амма адам ма ца кхоллало цаьрга цхьаьннга. Цундела АллахӀа ма баха: وفي أنفسكم, шу догӀмашкахь билгалонаш ма йина ша, أفلا تبصرون, ванах, ца го шуна иза, боху АллахӀа. Оццул чӀогӀа хӀума ду иза, АллахӀа кхоьллина долу хӀуманашна ойла яр, воккха хьекъал долуш, дӀааьлларг дӀакхийча волу стагана а боху и АллахӀа. إن في خلق السماوات والأرض, боху АллахӀа кхечу аятехь, баккъал стигланаш, латтанаш, доккха латта, кху дуьнен чу мел дукха адам дийбарх, оцу адаман тоьуш долу латта, оцу хӀора адаман дуьнен чу мацалла ца долуьйтуш, цунна кхача цу латта тӀе латтабар, и кхача хьалабалийтар, цу кхачан дӀайийна йолу хӀуманна хи доуьйтуш АллахӀа, хӀокху дуьнен чу адамийн ницкъ кхочур ма бацара, тоннами хи цу ялтан дотта, цундела АллахӀа стигалара чу дуттуш ма ду и догӀа. И шадерг, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار, де а, буьйса а хийцадалар. Де тӀедеача и бода мича боду? Мича боду, цунна жоп ма дац вайн. Я бода тӀебеача и сирло мича йоду? И мича дӀахьулйо иза, мича къайлайолуш ю и, мича йоцуш ю и, мича лечкъаш ю уьш? Хууш ма дац адаман. Цундела لآيات لأولي الألباب, боху АллахӀа, и шадолу хӀумашна Билгалонаш ма ю уьш хьекъал долуш болу нахана боху. Хьан бер, АллахӀ хьекъал долуш делла ма ду хьан бер, уггар цо хӀума хьалоцу хан ма ю и. Эцу метте ахьа и цунна чу дуьллехьа, цхьанна адамо, я цхьанна хӀумано, цхьанна телевизоро, цхьанна мультфильмо, цхьа а хӀокху дуьнен чу Дала кхоьллина долу хӀумано цунна галбоккхур боцуш болу даг тийшам бу ахь цунна чу буллуш берг. Оьрсийн маттахь аьлча, вероубеждение ю ахь цунна чу юллуш ерг, иштта ахь и бер кхиадар. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума ду и бер жима долуш дуьйна дӀа и кхийттадар. وإذا أطلعنا الطفل على هذه العوالم السماوية والأرضية وكشفنا له الغطاء عن هذا النظام العجيب والترتيب المحكم، نقول له: хӀара деррига а хӀума вай хӀокху дуьнен чохь АллахӀа кхоьллина долу, хӀара таманаш долу кхолларш, стигланаш, латтанаш, дитташ, догӀа, мел долу хӀума, и дерриг вай цунна дӀа а гайтича, и ша таманаш и лелар, буц хьалаялар, стигалара хи чу даар, буьйса тӀеяр, де хьадар, шийла хилар, йовха хилар, и ша долу хӀума цунна кхийта а дина, и дерриг динарг АллахӀ ву хьуна и аьлла, вай цунна и дӀааьлча, вай نقول له, цунга олу: أرأيت هذا النظام؟ ХӀара дерриг хӀума дуй вай хӀинца дуьйцуш дерг ду? إن واضع هذه القوانين والمنظم لها هو الله. И дерриг хӀума кхоьлла а кхоьллина, и хӀума динарг, вайн делларг, и цхьа АллахӀ ву хьуна олий, иштта цунна жоп ло-кх ахь, и АллахӀ мила ву бохуш долу хаттарна. Эцу меттехьа оцу берийн даг чохь, оьрсийн маттахь аьлча, чувстваш кхоллаелла юло, хаар доло цунна даг чохь, шен Дела вуйла, и Дела АллахӀ вуйла шен. Иза муха хаало цунна? Цунна буххица хаало иза. Оьрсийн маттахь аьлча, доказательствоца, знаница, далилица, Ӏарбо маттахь аьлча, далилица. Ахьа буха а балош дуьйцуш долу хӀуманна дуьхьал цхьа а хӀума дуьхьал хӀотталур дац, дуьхьал тасадалур дац. Кхалам цунна галваьлла волу стаго, керста стаго цунна кхин кепара и децча, оцу керста стагига цунна бала бан бух бац дийцар бен, амма окхунна цунна дуьхьал бала бан бух бу. Цо цунна чу кхуьйсуш йолу шийконашна дуьхьал хотта бан, оьрсийн маттахь аьлча, защита, и бух бу цунна. Стигланаш, латтанаш, ша долу хӀума кхоьллинарг АллахӀ ву аьлла. ТӀаккха хуьлийла дац кхин верг, и воцург кхин Дела вац олий. ТӀаккха ахь цунна и ша дерг кхоьллинарг АллахӀ вуйла хаийтинчул тӀаьхьа, ахь тӀаккха цунна Ӏамадан доладо: وهو الرحيم, и къинхетаме ву хьуна, вай чӀогӀа дукха деза хьуна цу АллахӀан. الرازق, ахь юуш йолу яа хӀума юй, иза АллахӀо луш ма ю вайна. И ца йиъча хьо лег варий? Вара. Гой хьуна, хьо мел чӀогӀа дукха веза цунна, цо хьуна яа хӀума луш олий. Иштта и АллахӀа, цу АллахӀо вайна луш долу ниӀматаш, вайца цо къинхетам беш, вайна луш долу хӀума, и шадерг цунна юха дийца волу хьо. И шадерг хьо дийцина ваьлча, тӀаккха олу ахь цунна: тӀаккха вай хьаьнга деха деза вай? Хьан Ӏибадат дан деза вай? Вай ламаз хьан дан деза делахь? Дерриг хӀума вайна делла хилча, АллахӀана дан дезий? Деза. Цунна баркалла ала дезий вай? Деза. Иштта и бер цунна оцу АллахӀица йолу дог-ойла чӀагӀйо-кх ахь, и дог-ойла хазйо-кх ахь. Цунна цул тӀаьхьа уггара а хазачу кепара и АллахӀ муха ву хьо дийца волавелча, цунна сурат Ихлас бохуш долу къулхӀ олу вайнехан маттахь. И къулхӀ Ӏамадо-кх ахь цунна. Цу чохь и дерриг жоьпаш хир ду-кх цунна цул тӀаьхьа. И деррига а хӀума хьакхоьллинарг АллахӀ вуйла, И дерриг хӀума делларг АллахӀ вуйла, цу цхьана АллахӀан бен вай ламаз дан йиш яц, цу цхьана АллахӀиг бен вай дийха йиш яц, АллахӀах бен вай кхийра йиш яц, и АллахӀ бен вайна дукха веза йиш а яц, и АллахӀ ву бохург бен вай дан йиш дац, цо ма де бохург Ӏаддитта йиш ду бохуш, вай и цунна иштта вай и чудиллачул тӀаьхьа, тӀаккха цунна и ва мила ву, муха ву иза аьлла хаттар ма кхоллой оцунна. И хаттар дус ма дус цунна. ТӀаккха цунна уггар гӀолехь долу жоп милониг ду аьлча, къулхӀ чохь дерг ду-кх, сурат Ихлас чохь дерг ду-кх. АллахӀа Къуръан чохь хӀун боху? «Къул хӀуваллахӀу ахьад». Ахь ала, и АллахӀ цхьаъ ву аьлла. И вай довза ма довзийтара цунна. ХӀинца вай дуьйцуш дерг, и АллахӀ цхьаъ вуйла довзуьйтуш ма дарий вай? Иза довзийтара вай цунна. ТӀаккха боху АллахӀа: «АллахӀу самад», мел долу хӀума шега хьашт долуш, ша цхьанна хӀуманна хьашт воцуш. Иза довза ма довзийтара вай. Мел долу хӀума хьан вайна делларг АллахӀ ву, стигланаш, латта, яа, мала, бӀаьрг, лерг, и шадерг иза а довзийтара вай. ТӀаккха хаттар ма кхоллало цунна, тӀаккха дуссуш ду и хаттар. Муха ву иза олий? ТӀаккха ахь цунна жоп ло: «Лам ялид». Цунна да, иза вина, лам ялид. Цунна кӀант а вац, цунна йоӀ а яц, цунна зуда а яц, цунна да а вац, цунна нана а яц, цунна ваша а вац, цунна йиша а яц. Цхьа а хӀума яц цунна. И цхьаъ ву иза. Ша ву и АллахӀ. Лам ялид, цо цхьа а хӀума дина дац, цуьнгара цхьа а хӀума хилла дац. Ай, адам ма даржаре. Доьзалхо, кӀант, йоӀ дац цунна. Цхьаъ ву иза. Уьш безаш а бац АллахӀана. И кӀант, йоӀ, да, нана хилча, вайх тера хир варий и? Вара. Вайх тера ма вац АллахӀ. Олий, иштта и довзийта ахь цунна. «Ва лам юлад», я и вина а вац цхьаммо. Цунна да а вац, нана а яц. Иза вац цхьаммо вина. Цунна да а, нана а хилча, хьан, сой, хьан наний ма хиларе, тӀаккха хьох тера хир варий? Вара. ХӀан-хӀа, хьох тера ма вац иза. Олий, и довзийта ахь цунна. «Ва лам якун лахӀу куфуван ахьад». Я иза санна верг вац. Цунах тера цхьа а вац. Хьан ду я лергаш ду? Хьажал, сан ду я лергаш ду? ТӀаккха вай шиннан цхьатера лергаш дуй ду? ТӀаккха АллахӀан ма дац и лергаш. Цунна и хилча, вай шиъ санна хир варий? Вара. ХӀан-хӀа, вай шиъ санна вац АллахӀ. АллахӀана ца деза лергаш. Вай шиннан санна лергаш дац АллахӀан. Иштта довзийта ахь цунна. Цунах тера цхьа а вац. Цо деш дерг деш цхьа а вац. Иза санна ницкъ болуш верг цхьа а вац. И вайх тера вац. Иза чӀогӀа ву. Вай санна дӀавуш вац иза. Вай санна яа хӀума юуш вац иза. Я вай санна гӀаллуш вац иза. Я вай санна цхьа хӀума ца хилча, и хӀума йийзаш вац иза. Я яа хӀума юуш вац иза. Я мацлуш вац иза. Я хи молуш вац иза. Я и хи дийзаш вац иза. Иштта и АллахӀа тӀаккха и вовзийта ахь цунна, и мила ву. Цул тӀаьхьа и дерриг хӀума цо дегица тӀелаьцначул тӀаьхьа, тӀаккха хьама дӀавоккхур ву цунна даг чуьра АллахӀ. Цхьаммо воккхур вац. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.